Ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Xikwembu xi na ntirho na n'wina. Amen. Mi pfumela hi nomo hi nhloko swa rhuketela. Amen. Ene mi nga bohani, a hi tsakeni vana va mhani, a hi tsakeni leswi a swi nga sala le ka swi dzikeni, a hi tsakeni service yo hetelela sweswi. 4:30 ni fanele ku va ni ri Giyani, ku na van'wani va taka na swin'wana, ni fanele ku va ni ri kona. Xikwembu xi na ntirho na n'wina. Hallelujah. Loko nuna wa n'wina a nga ha ri na mhaka na n'wina, Xikwembu xi na mhaka na n'wina. Hallelujah. Loko kereke ya n'wina yi nga ha ri na mhaka na n'wina, Xikwembu n'winyi wa kereke xi na mhaka na n'wina. A futhi ni nga tonga ngopfu. Va ku a va ha n'wi twisisi kerekeni ku dara Xikwembu xa ni twisisa. A va ha n'wi twisisi mugangeni, dara Xikwembu xa ni twisisa. Hallelujah. Xikwembu xi na ntirho na n'wina. Swi nga ri na mhaka mi larile, tirhoko a ti tshami kahle, xikete xawa, Xikwembu xi na ntirho na n'wina. Oh, hallelujah. A swi hi xikete xo tshama kahle ni. Xikwembu xi langusi xikete ni. Xikwembu xi langusi ku ninginika ni. Xikwembu xi na ntirho na n'wina. A xi boleli mavoko n'wina. Xikwembu xi na ntirho na n'wina. Hallelujah. A-a. A swi na mhaka ku nuna wena ku byela ku masiku lama u bihe njhani. Ku vula nuna ku vuli Xikwembu. As a result, walk tall. U nga fambi u ku vune, u nga ku tama ni ri nga ka ri nga kamiwa ni. Ni ri murena u na mushumo navo. Arali munhu wa va sina mushumo navo, murena u na mushumo navo. Arali va vahadzi va sina ndava navo, murena u na mushumo navo. Hallelujah. Ey, ku na poso eka ya tilweni. Ku na a vacant post. Oh, hallelujah. Ku na xivandla xi nga pfuleka. Munhu wa kona hi wena. Oh, hallelujah. Munhu wa kona hi wena. My God. Amen. Se swi pfukile ni swi lava ku famba. Se swi pfukile swi lava ku famba phela. Xikwembu xi na ntirho na wena. A-a. A swi na mhaka ku loko mi kula kwala ndyangwini, papa n'wina mi n'wi tivangi kumbe mhani a vo huha va kuma n'wina. A swi hi swona ni. Mara Xikwembu xi na ntirho na wena. Oh, hallelujah. Xikwembu xi na ntirho na wena. Xikwembu a xi hlayeli ni. Ku fana na n'wina mi nga ku hlayeleni. Na vana va lava hi nga na vona n'wana mhani. Mo ni mi ntshunxa moya wo tshunxeka namuntlha ni. Mi ya famba mi tlela vurhongo ro sungula vuton'wini bya n'wina. Na vana va lava mi nga na vona. A swi na mhaka ku i 5 vana va papa vo hambanahambana. Liya mi nga yi solve liya. Yima na yena n'wana mi yima na yena hi a nga disturb lavan'wana a nga mi disturb. Leswi ni rhasaka mi ta swi twa. U lava ku tekeriwa nhlokweni. Hayi mo n'wi tlaku mi va laha, laha ku nga, laha rivatini leriya, ha swi ta twakala kahle. Mi ka mi n'wi khongotela mi ku wa hemba, Xikwembu xi na ntirho na wena. Hambi u ka u rila, Xikwembu xi na ntirho na wena. Mi xi byela mahungu yalamo. Amen. Swi nga ri na mhaka ku hina vana va 5, un'wana na un'wana u na tata wa yena. A ni a mi ngo lo swi plana, swi lo tshika swi endleka hi ku swilo swa endleka. Hallelujah. Nchumu un'wana na un'wana wa humelela ka munhu un'wana na un'wana a nga wu apply-anga. Anything can happen to anybody at any time. Swa humelela. A mi nga swi tivi ku mi ta va mi tshikiwile lembe leri. A mi nga swi tivi ku mi ta va mi suke endlwini mi tshama ka ti-two room. A mi nga swi tivi ku na lembe leri mi ta famba hi GT, movha wu sele va tshama na wona, movha wu hindza na xinhwentana xin'wana xa makovo. A wu nga swi tivi n'wana mhani. Hallelujah. Amen. A mi nga swi tivi ku lembe leriwani mi ta dya Christmas ro sungula nuna a fambile. Xi xin'wana na xin'wana xa humelela ka munhu un'wana na un'wana. Ndi khou amba zwezwo ndi ri ndi ṅwaha wo thoma vhathu vha tshi ḓivha ḽa Christmas mukalaha o no lovha vha sa zwi ḓivha a vho ngo to applya mara tshiṅwe na tshiṅwe tshi a tea kha muthu muṅwe na muṅwe ndi shangoni zwithu zwa itea. Hi yo mhaka loko un'wana makwerhu a ri khombyeni hi nga n'wi hleki a ni ta ku u n'wi seketela hi ku u ta ku dzabela na wena swi le ku teni i mudzabe xilo lexiya. Haleluya. Ku na xivandla xi nga pfuleka eka ya tilweni. Ku na tifomo ti faneleke ku firiwa nhlekani lowu. Ku na ntirho lowu Xikwembu xi lavaka ku wu tirhiwa hi mina na n'wina. Yi ri Bibele siku rin'wana. Eyi, evuton'wini ku na siku rin'wana. A ri vuriwanga ku i mvhulu wa vumbirhi, wa vunharhu, wa vumune, wa vuntlhanu, kambe ku na siku rin'wana. Haleluya! Ku na siku rin'wana. Yesu Kreste na vadyondzisiwa va yena va suka Jerusalema va kongoma va Betfage na va Bethania. Yi ri loko va ka va famba a hlawula vambirhi. A hlawula vangani? 2. Ni ti vutisa ku why Yesu a hlawula 2 ku ri ku a ri na 12? A swi tiva Jesu ku out of that 12 ku na van'wani va fambaka na mabanga. U ta n'wi vona loko a kwatile ku i Mukreste wa banga. U tsemelela hinkwavo kerekeni a ku na wo lungha la hi yena a ri yexe. Se a ku hayi van'wa bangeni sarisani sweswo ni lava 2. A mi tsundzuki loko va famba va lava Jesu? Mi ta swi kuma aka John chapter number 18. Va famba va lava Jesu va lava ku ta n'wi, va lava ku ta n'wi dlaya, va lava ku ta n'wi vamba. Yi ri na muxengi a ri kona Judas Iscariot. Se Bibele ri hikuva Yesu a tiva leswi a swi ta n'wi humelela. Va ku loko va ka va ta va lava ku ta n'wi khoma, he? Ni vulavula hi ku nonoka ni ringetanyana laha ni hikuva Jesu a tiva leswi a swi ta n'wi humelela. Loko valala va yena va ta, ematshan'wini ya ku tsutsuma, a va landza, a va hlanganisa, a ku, mi lava mani? Va ku, hi lava Jesu wa Nazareta. A ku, hi mina. Yi ri Bibele va tlhentlha hi xigindakwandakwani, va wa va ku gagaga. Yesu a kuma yi vona mihlolo, va tlhela va pfuka, a ku, kahle kahle mi lava mani? Va ku, hi lava Jesu. A ku, ni ri hi mina. Va wa va tlhentlha tlhentlha, va ku gagaga. Haleluya! Kahle kahle mi lava mani? Loko ku ri ku mi lava mina, tshikani lavan'wani va famba mi khoma mina. Hi ku Jesu a swi tiva leswi a swi ta n'wi humelela. N'wana mhani u nga ti rivati. Swi tivi ku siku rin'wana vukati byi ta hela. Swi tivi ku siku rin'wana nuna u ta fa. Swi tivi ku siku rin'wana vana va ta hunguka. U nga ondzi, u nga khomiwi hi mahayihayi. Swi tivi ku ri na buti u ta famba lowu nga n'wi tshemba ngopfu. Swi tivi ku na mhani ku fana na mina va fambile lava a ni va tshemba ngopfu. Hi ku anything can happen to anybody at any time. Amen. Mi lava mani? Loko nuna a hunguka, no, no. Loko nuna a famba na vavasati a ku sukela kaya, a ku laviwi nuna, ku laviwa wena. Vanhu va ta hleka va ku, xi, i nuna wa mhani na lavo chumela ka radio mana, yalla, ve va khongela ku ri ku nuna u na swigango. A ku la, a ngo ganga ngopfu ni ku tirhisiwa yena ku hi ku ku ri ku va lava wena. Yima u vutisa ku, a, leswi vana va mina va ngo hunguka, ku laviwa mani? Amen. Ku laviwa mani la mutini? Ku laviwa vana kumbe ku laviwa mina na? Ko tirhisiwa vana mani, ku laviwa wena. Haleluya. A rhuma 2. A ku fambani. Oh my God. A ku fambani emutini luwa. Luwa hi wu vonaka luwa. Loko Bibele yi vulavula hi muti, a yi vulavuli hi ndyangu. Yi vulavula hi muti wa ka Chavani. Fambani emutini luwa mi wu vonaka luwa. Muti wa luwa hi wu vonaka luwa, fambani eka wona. Kwalaha ka muti luwa mi ta kuma mbhongolo yi bohiwile. Amen. Ey, swi ni tsakisa ngopfu. Rito rin'wana na rin'wana a Bibeleni ri na timhaka n'wina. Ku va Yesu Kreste a ku fambani ka muti luwa hi wu vonaka luwa, ku nga bohiwa donki. Oh my God. Hileswaku ndyangu wa n'wina donki leyi nga bohiwa kwala mutini wa n'wina, vanhu va nga hundza va yi hleka kambe Jesu wa yi vona. Haleluya. Leswaku emutini wa n'wina ku bohiwa yini, Jesu wa swi vona. A ku fambani ka muti luwa luwa hi wu vonaka luwa ku nga bohiwa mbhongolo, mi fika mi yi tshunxa. Loko ko tshika ku ta van'wana va ku mi endla yini, mi ku hosi ya yi lava. Namuntlha ni ri hosi yi na ntirho na yona. Amen. Hosi yi na ntirho na yona. Ni lava ku mi tivisa vamakwerhu leswaku un'wana na un'wana wa hina la nga tshama la, mi na nkoka mahlweni ka Xikwembu. You are so precious before God. Let alone leswi hi hlanganaka na swona, mi na nkoka n'wina. Mi ti misuse hi ku ka mi nga ti tivi ku hi n'wina mani. You must know your identity. Mi fanele mi ti tiva ku sungula mi ti tivi ku before mi ti tivisa ti tiveni. A mi ti tivi n'wina ni. Va byela ku mi tshama kusuhi na munhu loko a nga ti tivi. A mi ti tivi n'wina, a mi ti tivi. A mi ti heti. Loko mi nga ti tivi mi lava ku mana a mi tiva. Hallelujah. A mi ti tivi n'wina. Ku ri you are the daughter of the Most High God. Ey, ma tiva mi xintombhana xa hosi ya tihosi. Hallelujah. Mi xibvanana xa hosi ya tihosi. Mi xikotana xa hosi ya tihosi. Mi mukhegulu wa hosi ya tihosi. A mi ti tivi n'wina ni. A mi ti tivi ni. Ku ri you are so precious, a mi ti tivi. That's why mi ti misuse. That's why mi ti khandletela hi maribye, a mi ti tivi. Loko a mo ti tiva, ha, na nhongani a ta ku loko ku dama mi ku, a-a, wa swi tiva ku phatsame ka mani? A wu ni heti nhongani? A wu ni tivi ku hi mina mani? Ni n'wana wa Xikwembu xa le henhla-henhla mina. A ni endleriwi sweswo. N'wina mi ti tivi ni. Loko a mi ti tiva mutini wa n'wina mi ta byela mabilomu, a mi ti tivi. A mi ti heti n'wina. Amen. Loko a mi ti tiva n'wina a mi nga ta tlela na minyuku, a mi ta hlamba. A mi ti tivi n'wina. You are so wonderful. Wonderful created. Mi tumbuluxiwe hi ngati ya nkoka, mi hlantswiwe hi ngati ya nkoka. Ku rhanga ku vitaniwa xividzo ku n'wina mi kota ku endliwa. Mi na nkoka ngopfu n'wina. Amen. Ey, loko a ko va na vanhwanyana, a ni ta ku sesi a wu ti tivi. Loko a wu ti tiva a wu nga ta cinca majaha ku fana na manepkini. A wu ti tivi ni. Ku hi wena mani. Ey, loko a mi ti tiva ku n'wina mi xaviwe hi ngati ya nkoka, a mi ta ti durisana loko mi famba. A mi ti tivi n'wina. Loko a mi ti tiva a mi nga ta mbala buruku ra n'wansati ra top yo fika la, a mi ta mbala big shirt hi ku mintswatsi ku ma ti tiva. A mi nga ta siya milandzu le handle le, a mi ti tivi n'wina. You don't know yourself. A mi ti tivi n'wina. N'wina kahle kahle a mi ti tivi ni. A mi nga ta ti endla tiki line n'wina, a mi ti tivi. A mi ta mbala buruku leyi mi ri lavaka, mara mi tlhela mi teka top of big shirt. Mi pfala milandzu leyi hi ku ma swi tiva ku you are the daughter of the Most High God. A mi n'wi tivi mfundhisi la tshamile n'wina, a mi n'wi tivi. Mo ta ku mfundhisi Mayimele, a mi n'wi tivi. Loko a mi n'wi tiva a mi nga ta famba mi ka mi ku rindindi rindindi rindindi, a mi ta mbala ti big shirts so, a mi n'wi tivi. You don't know him. Amen. You must learn to discover yourself. A ni hi le ka era kumbe age yo mbala maburuku. Mbala big shirt man. Swa biha swilo leswi loko swi manyiwa leswi. Munhu a ambala xi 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 stomach out a ri ntswatsi. A mi n'wi tivi mfundhisi wa n'wina. A mi n'wi tivi. Loko a mi n'wi tiva ku rhwele xikwembu lexikulukumba a mi ta n'wi hlonipha mi mbala kahle. A ni namuntlha ni mi teka ku mi nghena kwale kereke hinkwenu ka n'wina. A mi n'wi tivi. Ntswatsi wa ntswatsi nga ku u rhwele makala va tla hala handle a mbale stomach out. Amen. Hallelujah. A hi tihlonipheni mali. A hi hlonipheni ntirho wa Xikwembu. Ti-backwards leti hina leti ta nyenyetsa loko ti nga hlayisekanga. Ku appetizer ta vanhu hayi ta ntswatsi. Ntswatsi loko ambala stomach out. Na xisuti lexikulukumba a manyeka. U vona Captain na Pitori a tshame la na la. A mi ti tivi n'wina. Amen. Ena ni vitana n'wina ni vitana hi mhani mfundhisi va ha ta ni vitana next day. A mo kwata. Mara a hi pfunaneni xem. Swa mi bihela loko mbala buruku mbala stomach out. Mbalani big shirt ku pfaleka miringo leyi. Phela i nghozi miringo swilo leswiwani. Swa biha loko swi ku rindindi a rindindi a rindindi rindindi. Amen. Daram i size ya kahle le. A yi n'wi manyangi. Loyi nga n'wi manyani nge n'wi vitani nga ta n'wi embarrass. Mara a yi n'wi manyangi. Ene i suta ni ri. Mara a hi ringeteni ku loko hi mbele ku a ni Xikwembu xi hi nyikile byiwani. Ma swi vona loko ni mi kombe nhlana ku Jehovha u zamile. Amen. Mara loko hi mbala mabruka ni ri a hi mbeleni ti big shirt. Hi tumbeta nghozi leyi. Mfundhisi wa n'wina i munhu. Mi nga n'wi nghenisi miringweni wa ha ri ntsongo. Mi nga lava ku ta n'wi luzisa appetite loko a kuma na nsati wa yena hi ku vona marindindi ri arindindi ri arindindi. Hallelujah. Lava nge push i vamani? Push! Push! A hi vulavuleni ntiyiso vana va mhani. Mbala kahle u va decent. Swi tikomba ku loyi i Mukreste a nga mbala buruku wa titwisisa. Amen. Problem a hi ti tivi ku hina va mhani. A mi nga ta ti tshika loko a mi ti tiva. A mi ta ti hlayisa mi ku mi ti hlayisela hosi ya n'wina. Hallelujah. Yesu Kreste a ku famba la mutini luwa. Ku na xidonkana xi nga bohiwa. Oh my God. Xi bohiwile xidonkana lahaya. Bibele a yi hi byelanga ku xi bohiwe malembe mangani. Bibele a yi hi byelanga ku xi bohiwe tin'hweti tingani. Kambe xi bohiwile lahaya. Fambani mi ya xi tshunxa. Amen. Loko mi hlaya xichanganeri va xi bohe kusuhi na ndlela. Kwala vanhu va hundzaka hi kona kun'wana na n'wana a hundza a xi vona ku xi bohiwile. Tintambu leti nga xi boha nkarhi wun'wana se a ti humese na swilonda. Nkarhi wun'wana se ku ta na tinhongani loko va hundza va ku se xa nuha. Va ku mi nga ha ti hi ndlela ku na xidonkana xa nuha. Mo ni byela ku leswi nuhelaka vanhu a swi nuheli Xikwembu. Leswi nyenyetsaka vanhu a swi nyenyetsi Xikwembu. Haleluya. Fambani emutini luwa. Ku na xidonkana xi nga bohiwa. Emindyangwini ya hina namuntlha hi tshame kwala. Ku na swidonkana swi nga bohiwa. Hambi swi ringeta ku titshunxa xa tsandzeka. Loko xi ku xi lava ku ya mahlweni ntambu ya xikoka. Loko xi ku xi lava ku jampa ntambu ya xikoka. Fambani emutini luwa ku na xidonkana. Oh haleluya. Xi bohiwile. Amen. Ku na swidonkana le makaya ka hina le. Xin'wana xa kona xi kwala xa ka xa ku amen. Mara xi bohiwile. Va xi bohe hi tintambu ta ku hemba. Xi hemba nga ku xi lo tlhaveriwa nhlanga nga ku xi lo pulakiwa. Xi bohiwile xidonkana hi ku yiva. U secha na maburuku ya nuna na vusiku loko a etlela dakiwile. U bohiwile munhu yaloye. Ku na xidonkana xi bohiwile. Xi bohiwe hi ku luthanya va banana hi tinhloko kerekeni mhaka xidonkana. Amen. Xin'wana xi bohiwe hi vusopfa. Thyaka be xi bohiwile. Haleluya. Fambani emutini mi ya xi tshunxa. Mi fika mi ku hosi yi na ntirho na xona. Impela va fika va tshunxa xidonkana. Va va vutisa ku mi xisa kwihi? Mi xisa kwihi? Va ku murena u na mushumo nayo. Murena u khou i ṱoḓa hei dongana heinoni. U nyago i shumisa. Hu na a vacant post ine murena a nyago shumisa hei dongi. U nga va u ri donki n'wana mhani kambe hosi na ntirho na wena. Yi herile nyimpi ya bodlhela ra mati. Va le ku vulavuleni tibodlhela ta mati ni ka nchumayelo mati. Vatswatsi va vatswatsi. Amen. Hosi yi na ntirho na n'wina. Amen. Va xi tshunxa. Va ka va kalakala ku mi xisa kwini? Mi xisa kwini? Ma ni byela ku aka tintambo ta swiyimo swa ku hambanahambana leti ti nga hi boha. Siku Yesu a nga ta hi tshunxa, Sathana madimoni va ta kalakala. Sathana a nga tsaki ku mi tshunxeka n'wina. U ta ku mi n'wi yisa kwini? Mi n'wi yisa kwini? U ya kwini? U ya kwini? Nhlamulo ya kona ku Yesu u na ntirho na yena. Amen. N'wina va makoti n'wina lava ma ha ri ku na nkarhi wa ku tika mi bebula vana. Vulavula na n'wana wa wena a ha ri khwirini. U ku sesi buti n'wana nga loko huma la hosi na ntirho na wena. Loko Sathana a nga si n'wi thola, rhanga ni mi n'wi nyiketa mavokweni ya mani ya Jesu. Haleluya. Loko Sathana a nga si n'wi tirhisa, rhanga ni mi n'wi nyiketa mavokweni ya Jesu. Gone are the days. Ma fambile masiku ya ku hi ta teka vana va hina va profetiwa. A hi va profeteleni hina vatswari va vona. Amen. Va ri Ezekiel Xikwembu xi n'wi teka xi n'wi rhelesa enkoveni laha a ku tele yini marhambu. A ma ri njhani marhambu ya kona? A ma omile njhani ngopfu. A ma ome ngopfu. Kutani Xikwembu xi ku ka Ezekiel, Ezekiel, u vona nga ku marhambu lama ma ha ta tlhela ma hanya na? Loko u swi langutisa u swi sensa kahle, u swi kambisisa, leswi ma nga oma ngopfu, u vona nga ku ma ta tlhela ma hanya na? Ezekiel a ku swi tiva wena hosi. Xikwembu xi lava ku ta n'wi komba ku Ezekiel a nga ti tivi ku yena mani. Ku loko o za a landza Yesu a va n'wana wa Xikwembu, u nyikiwe matimba ya ku lerisa. Xikwembu xi ku ka Ezekiel, profetela marhambu. Amen. A profeta ku marhambu hlanganani. Ku vula yena hi yexe a ku marhambu hlanganani. Amen. Yi ri Bibele ku va vukokotlokokokoko, ku va na huwa leyikulu. Huwa yi nga mi chavisi, marhambu ma la ku hlangana. Kwala huwa yi vaka kona ku la ku hlangana swin'wana. Haleluya. Kwala va ku hlevaka kona swin'wana swi la ku tshamiseka. Kwala va ku zondzaka kona swin'wana swi la ku tshamiseka. U nga chavisiwi hi huwa. Swi endlekile, swi endlekile, hi nga phikizana huwa. Halleluya. Na loko mi khongela ku va tshika byala, nkarhi wun'wana a va na swikotiko swa 6 hi siku, se va nwa 17, a swo nyanya swo hela. Mi nga vuli ku leswi ni khongelaka masiku lama, leswi a swi antswa a va nwa 6 va tikhene, sweswi va nwa 17. Mi ku swa nyanya, hampela swa nyanya. A mina ni to tshika ku khongela, a swi nyanyi swo hela. Na loko ri ku mi discover va byela na vanhwanyana vanharhu, ivi loko mi khongela va se mi kuma ku va na 12, ku na wa January nhwanyana, ku na wa February, ku na wa March, a hi April leyi, ku na wa June, ku na wa July, hi leswi ya December. A swo nyanya ni. Hileswaku Sathana a planile ku nuna loyi u fanele ku va na ti-girlfriend ta 12, mara va ri mulachawo u lawe o ta mini o dzumbama, a no lachawo u la o dzumbama. Zwino wala mukala va khou edzisa uri u lachavo vho dzumbama, vhone vha ḓivha fhedzi girlfriend mbili. Matsiko Sathana o vha ṋea 12. Hezwi vhone vha tshi dzika nga maanḓa thabeloni, hezwi vhone vha tshi bva kha all night prayer, vha ḓo discovera 12 girlfriends. A zwi khou tou ṋaṋa, zwi khou tou fhela, ngauri hedziḽa girlfriend dzoṱhe u khou ḓo ṱangana nadzo, ngauri hengeno murahu ho no vha na thabelo yavho i khou mu susumedza, i khou mu sukumedza uri kha ṱavhanye a dzhele navho nga tshipidi, ngori tshifhinga tsho fhela hu na thabelo. Ehe, ah matshangana. Halleluya. Ti-girlfriend leta timbirhi mi nga tikuma n'wina letiya, loko se mi ya khongela kwala mi khongelaka kona, mi ya mi ya thumba ku a hi 2 ku na plus 10 ti nga 12, swi vula ku nga ku un'wana na un'wana i wa n'hweti. Ku na wa January loko lembe ri sungula, ngopfungopfu n'wina va felekazi mi tekaka mali ya vavanuna mi tlanga yona, a ku ni ta jola na loyi a ta nyika mali ya nuna wa yena. January na December laha xikarhi hambi u kuma mihlahlavhana swi na mhaka. Loko mi kha mi khongela ngopfu, mi ta mi discover ti-girlfriend ta vanhu na van'wina, a swo nyanya swo hela. Nkarhi lowu wa ku va famba hi n'hweti hi n'hweti wu siviwa hi ndzilo wa xikhongelo xa n'wina. Se va didimeta ku ri la hela ka un'wana na un'wana hi xipidi wo kan'we, one round, one round, one round, one, wa, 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 wa. Bana round yin'we n'we hundza u famba wena. Halleluya. A swo nyanya swo endla yini? Swo hela. U ta sala number 3 a fona ku vo ri va ḓo vhuya vho ngo tsha vhuya, a ku heini hafho mufumakadzi wanga o zwi wana, ri vhone ndo kona ni sia na n'wana wa mutukana mani, khensa loko ni ngwinya n'wana wa mfana, nsati wa mina wa vilela endzhaku le. Halleluya. A swo nyanya swo endla yini? Swa hela. Kwala u dzikaka swikhongelweni, kwala u va ku serious na Xikwembu, swiyimo swi ta huma emagojini na le mabakwini, swi humesa magomo, u nga ku swo ku kaneta. Bana nkulungwana ku Xikwembu na ku khensa, hi ku se swi huma hinkwaswo, swi huma hinkwaswo, ni ta swi vona hinkwaswo. Halleluya. Hosi Xikwembu xi na ntirho na mina. Amen. A hi dyondzeni ku profetela vana va hina, a hi dyondzeni ku profetela mindyangu ya hina, hi vula leswinene eka makaya ya hina, hambiloko Sathana swi gombonyokisa, hi vula swo lulama. A mi si karhala ku ya profeta hi vavanuna van'wani vanhu va ku ve ku na muprofeta hala ka Masiya, mi ye kona ene lowa mavunwa a ku mbambambamba ntswatsi wa munhu, u tlhela u kangatela a khoma na mavele lama. A hi karhalangi ku khoma swisuti. Profeta hi wexe u ku n'wina marhambu ya muti lowu hlanganani, wena donki u nga bohiwa la tshunxeka, mina matimba n'wina, mina ntirho, mina nkoka mahlweni ka Xikwembu, leswi mi swi vulaka swa endlekala. That's why Bibele ku ri nga peli ma ha kwatile, hi ku loko mi kwata ku onhaka swo tala. Halleluya. Ri nga peli ma ha kwatile. Halleluya. Mi ya xi tshunxa lahaya. Muti wa n'wina wa tiviwa eka ya tilweni leswaku ku bohiwe xidonkana. Ndyangu wa wena n'wana mhani Xikwembu xa wu tiva, hambiloko maxaka va nga ngheni, Yesu wa nghena. Halleluya. Wa nghena a ta ta ku lamulela. U nga vileli loko va nga ti maxaka, ana a va tisa yini? Swa antswa u pfula mavati ku nghena Jesu, loyi a nga ta ku pfunaka eka swiyimo swa muti wa wena. Va ku pfuna loko va nga ti, hikuva va ta ku tikisela vutomi. Loko va ta swi right na swona. Amen. Hi lexiya xidonkana xi wile laha mutini. Xa ka xa khayimiwa, xi ka xi khwita ku a xi bohiwe malembe lemo tala. Loko xi hundza kusuhi na van'wani va pfala tinhompfu. Van'wani va khwenutana va ku, ha? Hi xona lexiya. Van'wani va ku, se xi ya kwihi? Va ku ve Jesu wa xi lava, va ku yi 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 a nga xi tivi mani. Why a nga hi vutisangi hi n'wi komba tidonki ta kahle? Loko no hi vutisa hina, a hi ta n'wi komba n'wana donki ya fresh hi nga lahaya. O teka xexi xa maphokola xexi xa swilondza lexiwani xo nuha. Jesu a ku xi tiseni. Xexo nuha xi tiseni. Xexi nga divorciwa xi tiseni. Xexi xi kholeriwaka xi tiseni. Xexi va xi nyenyaka xi tiseni. Oh hallelujah. Ni lava xona lexo kholeriwa. Xi famba xi ka xi khwita. Swilondza swin'wana swo huma vopfu. Kasi mi xi yisa kwini xidonkana xa vopfu? Murena u na muxuma nayo. Mi xi yisa kwini xidonkana lexo ondza nga ku xi khomiwe hi AIDS? Murena u na muxuma nayo. Xi ka xi khwita, xi nga koti no famba, na misisi yi herile. U ya kwini na AIDS ya wena? Yesu u na ntirho na mina. Amen. Wa ku rhandza Jesu n'wana mhani. Hambiloko vanhu va ku nyenya, ku na Xikwembu ka ya tilweni xi ku rhandza ngopfu. Ku na Xikwembu vana va mhani. Xi mi rhandza swinene. Mi nga ti tshiki, mi nga ti cukumeti. Yi ri Bibele eka Pisalema number 27 verses number 10. Hambiloko tatana na manana va nga ni tshika, Yehovha u ta ni rhwalela. Hallelujah. Hi lexa xidonkana se xa tshinela. Xi fika ka Jesu. Hey. U nga ku na n'wi vona Jesu loko a ri munhu a ta va ka koka maburuku a ku se ni la ku ta xi gada. Xi vanhu va ku ye ma yi vona mihlolo. Yi ri va hluvula tihembe ta vona, tibaji ta vona, tinguvu ta vona, va finingeta xidonkana. Van'wani va kha matluka va andlalela hansi. Ivi Yesu a yimeka kahle a ku xi gaga. Hi lexa xidonkana. Gaga gaga. Pfuka ndzi nga hanya misa. Ndzi bohiwile. Wa wa ndzi rhandza. Pfuka pfuka ndzi nga hanya misa. Jesu wa wa ndzi pfuka mi nga hanya, pfuka mi nga hanya misave. Jesu wa wa mi rhandza. Pfuka mi nga hanya misaveni, pfuka mi nga hanya misave. Jesu wa wa mi rhandza. Ndzi tsakela xona hina ndzi navela ku rhandza yena. Swa nandziha, swa nandziha. Ndzi ku wa ndzi pfuka. Mana mani. Ku endlekeni? Wa wa pfuka. A mi ta mi fili n'wini. Ale. Jesu wa wa ndzi. Hallelujah. U gadile Jesu. Va mitela marha. Xikwembu xi na ntirho na wena. Hallelujah. Xikwembu xi na ntirho na wena. U nga ti chipisi, u nga ti hangalasi. Xikwembu xi na ntirho na wena. Hallelujah. Loko mfumo wu ri hava mintirho, Xikwembu xi na yona mintirho. Loko ku ri hava ti-vacancy eka mfumo, eka Xikwembu ti tele ngopfu. Yesu Kreste hi xiviri a ku famba ni ma xichunxa lexiya. Ni na ntirho. Loko Yesu a ku xigaga, maphoko lama nyamalala. Loko Yesu a ri kona, mavabyi ma famba. Loko Yesu a nghena mutini, ku nuha ka huma. Yesu a nga tshamisani na ku nuha. Loko rivenga ri ri kona, loko Yesu a nghena, rivenga ra tsutsuma. Mi ta swi tsundzuka loko Yesu a ta tani hi ku vonakala, munyama wa baleka. U nga vileli n'wana mhani, tana ka Jesu na maphokolo ya wena. Ha swi vona ku u vavisekile, vutomi byi ku vavisile, but come to Jesus, u na ntirho na wena. Haleluya. Tana na swilondza swa wena swa vutomi. Va ku phokolerile vanhu hi matlhelo hinkwawo, u na maphokola wena. Mara Yesu a ku ni nge pfali tinhompfu khamba, u ri karhi u nuha, ni na ntirho na wena. Vanhu va ku nyenya. Van'wani ho ti bava Mrs Maluleke, leswaku ni Mrs Maluleke, ni Mrs Maluleke. A wu swi tivi ku hambi Mrs va vula mukhegulu wa mulungu wo penga wo yena, ku ve Mrs Maluleke ni Mrs, Mrs ku lo sala vito ra ku Mrs. 6 months u hume kamareni, a va ha ku cheki. Ni van'wani lo sala hi khome tiringi, hi divorciwe khale. Lava nga feriwa na lava nga divorciwa va hleketa nga ku loko hi vona hi gade movha na vanhu va hina swa ha famba kahle, kasi u ku divorca na u tshama kwala ndzeni ka movha mi ri two. Swi vava njhani? Swi tlula hi ku feriwa. U ringeta ku tirhisa tiyesa ku kani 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 ka he wena, u nga ni disturb ntlele, a la ku disturbiwa ni nga ni disturb ntlele. Amen. Vamakwerhu lava mi pfumalaka vavanuna, n'wina mi nga feriwa, n'wina mi nga divorciwa, n'wina mi nga ka mi nga tekiwangi, mi nga vileli. A swo nandzihala. Wa divorciwa u ka u tshama na byona kwala kaya. Amen. Va mhani lava mi ni twaka kahle, mi yimaka na mina, u ku divorca u ri na yena kwala. Le ntirho na hina se va thyiwe mavito, i va brother ndi khaladzi, a chava munhu ono va khaladzi ngori wo no taliwa o dzula na khaladzi, to va uri khaladzi yone ndi khaladzi ya tshikuwa, ngori ni dzhena no thana nge nduni, mara i buti. A ku divorce u ri swi vava ngopfu, swi tlula loyi a ngo tshama ri yexe. Se mi nga twi ma chapter 1 ma mi bombela ma ku hi leswaku ri ni hleketa ku hi hatla hi famba, mhani va le ka va hatle va heta, ni nga ta kuma dzedzi va vuyile. Wa hemba, nga ta kuma dzedzi, nga ta kuma dzedzi a ri kona. Haleluya. Ndi swi nakela vavoni. Amen. U divorciwa a ri kwala, mani twa musi khani khani khani, u ta za u teka mati ya bikiri u nwa, mikolo yo omirile. Khani khani khani, u ta za a mi ni keli mati na a ri kwala. Haleluya. Mi endla hi ku dyondzeka ngopfu, mativa a mi yingisi xitori xa mina hi mina. A mi ku twa n'wansati a ku pfukani mi ya ni kela mati mani, pfukani mi ya ni kela mati le handle, ni twa torha mani. A ku ni tshiki ni tlela, a ku ni ri pfukani mi ya ni kela mati. A vula mati, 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 mati hi glass mati. Haleluya. A vula mati, wa ma pfumala mati ma ri kwala. Haleluya. Wa ni vulavula swilo swo fana leswi, ni endlela ku tanihi kereka ni ri hi hlayisana, a hi hlayisaneni. N'wina mi pfumalaka vavanuna, mi nga voni nga ku hina hi nga na vavanuna swi hi fambela kahle, hi hina hi hluphekaka ku tlula n'wina. Van'wana muholo wa wena a wu tivi, loko n'hweti hela a teka hinkwayo, a ku vuya na thini ro tani ra mayilo, swi herile, ku hana chukele, ku hana masi. N'wina daramu ya better off. Hikuva kota ku manage mali ya wena. Swa tika matlhelo hinkwawo vana va mhani. Hi yo mhaka ku tikeriwa ka hina na ku karhala ka hina a hi ku yiseni ka Jesu. I Yesu a pfunaka la nga tekiwa na ka nga tekiwangi. Ku hava leswi n'wi antswelaka. Loko swi mi antswela swi mi fambela n'wina hi ri Yesu a dzunisiwe. Vavasati vo tala 3/4 ha hlupheka hi ri hava vavanuna hambi hi ri na vona. Wo koka tirhoko u ti pfinya ti fuka la ku vana va ya xikolweni. A ri kona mara swi ka swi tika. Loko mi ku mi ri handle mi ku hayi khona luya wa tiphina a ni tiphini. Amen. Hinkwerhu ka hina hi lava Xikwembu. Hinkwerhu ka hina hi swidonkana swi nga bohiwa. U ri Yesu Kreste tanani ka mina n'wina hinkwenu lava mi tikeriwaka, lava mi karheleke. Van'wani ho tiyisela ku tshama mindyangwini se hi karhele, kambe u ri Yesu come to me, tanani ta mi wisisa. Ku hava ku wisisiwa hala handle vana va mhani, hi wisisiwa hi Jesu ntsena. Loko swa ha tika la kaya u ku ya handle u ya hlangana leswikulu, se u ta siya vana u fa u nghenisiwa ndzeni ka bokisi. A hi tiyiseleni hi tshama kwala mara hi ri na Jesu. Amen. A gonya xidonkana Jesu, se va sungula ku navela. Lava vona vo ka va nga bohiwanga, mara dara mixexa xo nuha, Jesu a xi gada, a jikajika Jerusalema na xona, a va komba ku lexi mi nga xi cukumeta, mina Jesu ni na ntirho na xona. I ntirho wa ku xi va transport ya mina, xi ni yisa kun'wana na kun'wana. I mani a nga swi lavi ku gadiwa hi Jesu? Haleluya. Mi nga ti tekeli hansi hi maphokolo ya lamo. Yesu u ri tana na maphokolo ya lamo. Na mi vona mhani mi vavisekile endzeni, mo ka mi nga vonaki maphokolo hala handle, kambe hala phakati hala ma bzururuka ngati. U ri Jesu come to me, ni lava ku ta ku wisisa n'wananga, ni lava ku vurhongo byi phaha, tana ni na ntirho na wena. Amen. Va byeni ku namuntlha ni ta tlela vurhongo. Amen. Mi nga ha ti tekeli hansi. Van'wani mhaka ya rifu ri nga humelela kaya, vanghana va ku tsutsumile. Va ku a nge he vi munghana wa mina hi ku fele hi nuna, a nga ta ni tekela nuna. O tekiwa nuna wa kona i ball pen yo tsala papila. Wa tekiwa wa hoxiwa xikhwameni i munhu. I ball pen nuna wa tekiwa yisiwa kwihi? I choko nuna wa kona mi nga ta tsala a ka chalkboard. I lipasi mi nga ta n'wi tola nomu nuna wa kona a ngo to tekiwa. Ha u ta ni tekela nuna, he phela ve mi felakazi, ve va felakazi, he swi ta tluka swi ku chakala mi va hembelela ku yini? Wena u nga feriwi. Va byeleni ku se va jikile manje. Wena u nga feriwi, wena u nga divorciwi. Va lo swi lava vanhu lava nga divorciwi.